When person work for you, you go pay am. That's why the Bible says a workman is worthy of his wages. When person work for you, you go pay am. No be person go work for you finish, you go come dey deceive am. That's wickedness. Oh my God! Oh my God! Wahala! How you go carry people, load the full bus from Lagos and other places to Abuja, make dem go represent, form 20 people march. Then dem don do finish. You no go pay them their money. You wan leave them stranded. No. When person work for you, you go pay am. APC, make una go pay una money. My belle, my belle. Oh, wow. This 2023 election, eh? E too sweet. My God, my God. People wey una carry go Abuja, take go do mini campaign. Dem still dey there. They are stranded o. Dem dey cry say make una come give them their money o. Money una never give them. Bus wey una carry go make dem take go work don spoil. Oh my God! I don tire! I don tire! My God! Wahala! Wetin dey happen? This election, eh? E go funny pass comedy. Oh God! No be small thing o. APC say dem wan do mini election for Abuja. And dem carry five bus, abi how many bus? Load people inside, promise them money. Now dem carry go Abuja. Dem don do mini rally finish. Oya, give them their small thing. Make dem dey go, make bus go drop them. You dey do pum pen, pum pen. You dey say, if you just give them for there now, people wey no dey go come collect. This one no go come collect. So make dem enter bus first. Dem go dey pay them for the bus. Na inside bus you for promise them, you promise them for their house. As we dey plenty, e go dey pain them. As we dey pain them, Obidient dey plenty. As we dey plenty, e go dey pain them o. As we dey pain them, Obidient dey plenty. Obidient own na roro. We no dey give money and we no dey take money. Na life thing we dey do. Where you? Clear road now. All this kind thing campaign. All this kind thing campaign. Oh, lo, lo. The one wey dem use money do dey spoil. The one wey dem no give money, e dey set well. You no go know say na God hand dey inside. Area, I no wan talk too much. Listen, I just drop our Obidient anthem. As we dey plenty. E dey Spotify, e dey Audiomack, e dey iTunes, e dey Apple Music, e dey everywhere. Just go rush, download am, use am wound everywhere. And don't forget, it's still LP. LP na be Labour Party. When you vote LP, you don vote Peter Obi. When you vote LP, you don vote Dr. Yusuf Datti. When you vote LP, you don vote for New Nigeria. New Nigeria is possible with me and you, with our PVC. New Nigeria is sure. And don't forget to hurry follow me for my YouTube, you know, Aproko King. Follow me for my YouTube. Put on your notification. See, subscribe. Wound people. We no dey give chichi. And our campaign dey shock. Our campaign, the smallest number wey don dey our campaign, na be 4 billion, 390 zillion, 642 plenty people, 992 uncountable people. Dem don dey our campaign. Oh my God! Obidient, I liar. I liar. Obi, I liar. Obidient, I liar. Okay, dem say until dem get to that place before dem share money. Yes, before, yes, that's what the chairman was saying. No, you know, they are giving them money there. Oh dear. Okay, they can't be able to give the way they enter bus. You know, if they give them here, some people that are not going, we get the money too. Yes. You see the way they enter bus. I think you said that. They will go dey share am beside bus for them. I think you said that already give the money to. How many buses? Five. Okay, five. Wow. Where are they going now? Maybe this.